takong te buku dong din sari ko no pakai sakok share kaya ma pakai tai okok belai ke no nang mani kok ini ka International Day Against Drug Abuse. tabung ni je you drug belai ke no drugs so kede kubului belai ke no saya lama tangi dong ka o you drug belai ke no sini tinang ni kono basana kono basai miang sini o you drug jadi no drugs like kubului tong bai kan tabung ni din norong bu khna kana nong ni kana guni koto kisu tom rom dabu heroin cocaine brown sugar jotono rom dabu ni khnao ngatai obono tei nang tini okok sana ni ma phaya khungni sini ngo khai tongmani teng sana ni tongmani ok khaino ahmoto mane awareness ni bagui but ang khai mali onyo kam khai jakai no toma kam tong ando tai tinio asungno nara kiunang tai kuno sana phaidi okok khaise sana ni yang phayo tai norok phaine khama bagui tai hambaya puru tai nongni gana guni o jodi dras sai to khai obono mukisa bada khai diango kha khai norok khai na ne tai kirim daga na hambai norok khai tai ta kisa kok o video no asung share khai di jotono khai mana mote jotoni hani no sogunya mote